Me mutu te patu me te tūkino tamariki ki waenganui i a mātou. Koirā te whakatau a te whānau Kaa o Ngāti Porou mō rātou anō. Hei tā rātou, koinei tā rātou tautoko i ngā mahi e mahia ana e te kāhui mana ririki. Kotahi te whakaaro o te whānau Kaa. Te hohou i te rongo i te motu whānui Kia kaua tātou ngā Māori, ngāi Māori, e tahuri ki tērā mahi i te patu o ā tātou tamariki, ā tātou mokopuna. Ko Hone Kaa te kaiarataki i te Kāhui Mana Ririki, he rōpū e whakamātau ana ki te haukoti i ngā mahi tūkino. Kua piki ake te whānau Kaa ki runga i te waka. Kia mōhio tonu rātou he tautoko tā te whānau, nei te Tautoko ngā kupu kōrero a te whānau mō te tautoko i te take nei. He rongonui a Brannigan Kaa mō tona reo reka, engari he wā anō tōna i hīkoi ia i te ao o te riri me te tūkino. Ināianei kua puta ia ki te ao mārama, hei tauira mō ana tamariki. Pēhi taku New Year resolution, kua me whakamutu taku kangakanga ki oku tamariki, me whakamutu taku kangakanga ki taku hoa, nō te mea he wahine toa tōku wahine a Jo, tino kaha ki te tautoko oku tamariki me tōku whānau. Ko te mea nui mō te whānau ka, ka whai whakaaro mai te iwi ki tēnei take hohonu. Kāre e kore ka, ka, ka tautoko mai wētahi o te motu i te tua ngā kā. E, ko te waimarie tērā. Ko te, ko te wikitōria nē ki wā tātou mokopuna, ki wā tātou tamariki. Kāre ki ngā kā. Irina Smith, Te Karere.